Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче ял хуҫалӑхри чи курӑмлӑ ӗҫсемпе паллаштаракан курав уҫӑлчӗ. Ылтӑн кӗркуннере Чӑваш Ен ҫитӗннине те палӑртрӗҫ. Сыхлӑх эмелӗ янине ҫирӗплетекен сертификат е ПЦР-тест кӑтартсамӑр. Ҫитес тунтикунран халӑха апатлантаракан пур пӗрлешӳ те ҫапла ыйтма пуҫлаҫҫӗ. Хӗрех ултӑ ҫын ишӗлчӗк айне лекнӗ. Вӗсен сывлӑхӗ хӑрушлӑхра. Ку вӗрентӳ ҫеҫ пулсан та ҫӑлав йӗрки ҫирӗп. Паян ҫӗршывӗпех гражданла оборонӑпа штаб хатӗрленӗвӗ иртрӗ. Паян ҫӗршывӑн тӗп хулинче ял хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан Ылтӑн кӗркунне 2021 курав пуҫланчӗ. Унта яланхи пекех Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Мускавран хыпарлать. Мускав облаҫӗнчи Патриот паркра Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври ял хуҫалӑх тытӑмне сӑнлакан ҫӗре яхӑн экспонент вырнаҫнӑ. Курава Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Виктория Абрамченко тата ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев уҫрӗҫ. Регионсем хатӗрленӗ куравпа паллашрӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан пултаруллӑ ӗҫченсене патшалӑх наградисем парса хавхалантарчӗҫ. Агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх енчен малашне те пулӑшу пулӗ. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченне ҫанталӑк хӗрхенмерӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑран чылай регионти предприяти шар курчӗ. Ҫухату пысӑк пулни хаксене ӳстермелли сӑлтав пулмалла мар, палӑртрӗ ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев. Ылтӑн кӗркунне курава хутшӑнас текенсен шучӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсене, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсене тата продукци туса илекенсене ҫеҫ пӗрлештермест. Унта пӗтӗмӗшле ял аталанӑвне тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пирӗн республикӑн та ку енӗпе мӗн сӗнмелли пур. Пирӗн регионӑн те кашни ҫул килсе ҫак курава хутшӑнать. Кӑҫал пирӗн Чӑваш Республикинчен килнӗ кунта хӑйсен продукцине кӑтартма пирӗн делегаци пысӑк. 40 ҫынна яхӑн пирӗн делегацинче. 26 предприяти ертӳҫи вӗсем хушшинче 26 предприяти хутшӑнать. 74 номинацинче, 74 тӗрлӗ пирӗн продукци тӗрлӗ конкурссене хутшӑнать. И эпир ӗнтӗ шанса тӑратпӑр ытти ҫулхи пекех пирӗн продукци чи лайӑххисен шучӗнче пулса тӗрлӗ ну, медальсем предприятисем илме пултараҫ тесе. Курав кунӗсенче Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ тӑрӑхри экспертсем агропромышленноҫ комплексӗнчи йывӑрлӑхсемпе аталану ҫул-йӗрне сӳтсе явӗҫ. Ыранхи программа та анлӑ та пуян пулӗ. Кунта апат-ҫимӗҫ фестивалӗ уҫӑлать. Ҫӗршыври хуҫалӑхсен, фермерсен продукцине туянса пӑхма та, тутанма та май пулӗ. Кунтан те палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енри предприятисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ тата ыттисен паха пӗлӗвӗпе паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мускавран Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Хуласен инфраструктурине аталантарма патшалӑх хушма укҫа парать. Раҫҫей правительствин регионсен аталанӑвӗ комиссийӗ ларӑвӗнче Чӑваш Республикине 3 миллиард та 700 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ку нухрат тӗпрен илсен ҫӗнӗ микрорайонсенче социаллӑ объектсем, шкулсемпе ача сачӗсем, сыватмӑшсем ҫӗклеме кайӗ. Чӑваш Республики инфраструктурӑна аталантарма хушма укҫа ыйтса пурӗ пилӗк проект тӑратнӑ. Раҫҫей правительстви вӗсене пурне те ырланӑ. Республикӑна килекен 3 миллиард та 700 миллион тенкӗпе ҫитес ҫул ҫинче Шупашкарта тӑватӑ ача сачӗн хута ямалла. Тӗп хулара тата Канашра сакӑр ҫухрӑм ҫул хывмалла. Инженери тытӑмне ҫирӗплетмелле. Ҫак проектсене пурнӑҫа кӗртни ҫӗнӗ микрорайонсене аталанма, ӳссе пыма аван майсем туса парӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫакна та каласа хӑвармалла, федераци бюджечӗ паракан ҫӑмӑллатнӑ кредитшӑн пурӗ те 3% кӑна хушса тӳлеме тивет. Ӑна тавӑрса памалли тапхӑр вара 15 ҫул таранах. Республика кунне йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кашни ҫул Шупашкарта тата пӗр-пӗр районта ирттереҫҫӗ. 2022 ҫулхи уява тӗп хулара тата Куславкка районӗнче паллӑ тӑвасшӑн. Хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак кунсенче алӑ пуснӑ. Ӗҫлӗ хута муниципалитетсен экономикине тата социаллӑ пурнӑҫне аталантарма, район-хулана укҫа-тенкӗ илӗртме хавхалантарас тӗллевпе йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Республика кунне ирттерессипе ҫыхӑннӑ мероприятисен планне хатӗрлемелле, Куславкка районне укҫа уйӑрса памалла. Малтанхи вӑхӑт тумалла пирӗн план тумалла, хатӗрлемелле мероприятисене пуҫламалла тата мӗн тӑвас шухӑшсене пӗтӗмпе ҫавӑн плансенче пӑхса тухса, вӑхӑтӗсене лартса, ответственнӑй ҫынсене туса пирӗн ӗҫлеме пуҫламалла малалла. Ҫак уява чипер йӗркеллӗ кӗтсе илсе ирттерсе ямалла пултӑр тесе. Ку талӑкра Чӑваш Енре тата 99 ҫыннӑн ковид-19 пулнине шута илнӗ. Шел, ҫын пурнӑҫне те шеллемест кӑшӑллӑ вирус. 13 ҫурта хуйхӑ ҫитнӗ. Усал мур ҫаклатнӑ кашни вунтӑваттӑмӗш ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Кӑтарту савӑнтармасть. Ҫакӑ Чӑваш Енре сыхлӑх йӗркине тата та хытӑрах пӑхӑнмаллине пӗлтерет. Чир малалла ан сарӑлтӑр тесе нумай ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртме тивет. Апатлантармӑш алӑкӗ умӗнче маска тӑхӑннӑ пике тӑрать. Аллинче кӗсье телефонӗ. Сывлӑх сунатӑп. Сыхлӑх эмелне яртарнине ӗнентерекен сертификат е ПЦР-тест тунине кӑтартакан справка кӑтартсамӑр. Апатланма пыракан кашни ҫынна ҫак сӑмахсемпе кӗтсе илет вӑл. Ҫакна илсен нумайӑшӗ ҫаврӑнса тухса каять. Паянхи куна эпир тестовый режим QR-код та туса пынипе нумай ҫынсем ҫаврӑнса тухса каяҫҫӗ. Ӑнлансах ҫитереймеҫҫӗ мӗн япалине. Эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ апат ҫиес пит, все равно апат ҫиме килес пит. Ҫынсем ӑнланаҫҫӗ пуль вакцинироваться тӑваҫ пуль вӑл япалана пурте ӗнтӗ ҫавӑншӑн тӑватпӑр. Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен ҫак сӑнав мелӗпе пулма чарӑнать. Чӑваш Енре халӑха апатлантаракан 1037 пӗрлешӳ. Вӗсенче пуринче те QR-код е кӑшӑллӑ вируспа чирлӗ маррине кӑтартакан справка ыйтма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх апатлантармӑшсене ҫеҫ мар, малашне халӑха йӑлари ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен пур пӗрлешӗве те пырса тивӗ. Паллах, ҫынсемпе ӗҫлекенсен хӑйсен те сыхлӑх эмелне йӑртарасси пирки манмалла мар. Сотрудниксем пурте вакцинироваться тунӑ 94%. Дезинфицирующие средствӑсем та пирӗн пур, рециркулятор та пирӗн пур. Питӗ нумай ҫынсенчен килет. Вӗсем вакцинироваться тӑвасшӑн мар. Пирӗн алӑксем яланах уҫӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе икӗ енлӗ йышӑнма пулать. Тарасан пӗр виҫи ҫинче тупӑш чакни, тепӗр виҫере вара ҫын пурнӑҫӗ. QR-код ыйтасси хӑҫан тен тӑсӑлассине вара кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ мӗнле шайра пулни татса парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ирхине ултӑ сехетре Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ӗҫченӗсене инкек сиксе тухнине пӗлтернӗ. Ҫак хыпара илтсенех йӗркелӗх хуралӗнче тӑрӑшакансем тата Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн васкавлӑн пӗрлехи васкавлӑн пӗрлехи ларӑва пухӑнчӗҫ. Ҫӗршывӗпе иртекен гражданла оборонӑпа штаб хатӗрленӗвӗ Чӑваш Енре ҫапла пуҫланчӗ. Вӑл икӗ тапхӑрпа иртет. Ирхине ултӑ сехетрен пуҫласа вунӑ сехет те 40 минутчен пур тӑрӑхра та Раҫҫей Федерацийӗнчи халӑха хӳтӗлемелли плана ӗҫе кӗртмелле. Чӑваш Енре ку хыпара республикӑри гражданла оборона тата синкер лару-тӑру ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Олег Яковлев пӗлтерчӗ. Вунӑ сехет те 40 минутран пуҫласа вара республикӑра мирлӗ вӑхӑтран вӑрҫӑ саманине куҫас пулсан ертӳлӗхпе халӑх хӑйне мӗнле тытмаллине вӗрентрӗҫ. Кун каҫа икӗ хутчен Чӑваш Енри 115 сирена тата хытӑ кӑшкӑртакан хатӗр пурте тимлӗ пулӑр тесе янраттарчӗҫ. Ҫакӑн йышши вӗренӳсене республикӑра тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ҫапла майпа сасӑ кӑларакан ятарлӑ хатӗрсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗрентӳ ҫавӑн пекех тӗрлӗ шайри ертӳҫӗсем синкер лару-тӑру вӑхӑтӗнче ҫынсемпе мӗнле ӗҫленине кӑтартса памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Ишӗлчӗкрен васкавлӑн ҫынсене туртса кӑлармалла. Алхасма пуҫланӑ пушара сӳнтермелле. Республикӑри ҫӑлавҫӑсем паян Шупашкарти пӗрлешӳри синкерлӗ лару-тӑрӑва пӗтермелле. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗр пӗрлешӳре пысӑк инкек. Коммуналлӑ хуҫалӑхпа энергетика тытӑмӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Йӗри-тавра ҫулӑм алхасать. Бетон стена ишӗлнипе тухмалли ҫул хупӑннӑ. Шала пӗрлешӳре вӑй хуракан пин ҫын тӑрса юлнӑ. 46 ҫын ишӗлчӗк айне лекнӗ, вӗсен сывлӑхӗ хӑрушлӑхра. Шел, вуниккӗшӗн пурнӑҫӗ те татӑлнӑ. Ӗҫ-пуҫ кӑткӑс. Кӗске вӑхӑтра нумай ҫивӗч ыйтӑва татса памалла. Раҫҫейӗн синкер лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн аэромобильлӗ ушкӑнне васкаварлӑ чӗнсе илнӗ. Унта 25 техника тата 100 ытла ҫын кӗрет. Телее, ку вӗрентӳ ҫеҫ. Апла пулин те яваплисем хӑйсен тивӗҫне ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлаҫҫӗ. Паян тӗрӗслевре нумай тар тӑкни ыран чӑн-чӑн инкек пулсан ҫӑмӑллӑх кӳрет, ҫапла палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ку вӗрентӳре ҫулӑмпа кӗрешекен ҫӗнӗ йышши техникӑпа та усӑ кураҫҫӗ. Ҫак машина питӗ чаплӑ та хӑтлӑ. Ӑна пушар сӳнтернӗ вӑхӑтра тата инкек-синкекре лекнӗ самантра усӑ куратпӑр. Ҫак машинӑпа кӗрсе тухмалли ҫук ҫӗре кӗрсе тухма пултаратпӑр. Машина ҫинче 100 метр таран сирпӗтме пултаракан насос лартнӑ. Шухӑшласа кӑларнӑ ҫак инкеке сирсе яма республикӑра 3,000 ҫынна 500 ытла техникӑна явӑҫтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Родион Архипов, Павел Иритков. Питӗрти тӗнчипе паллӑ архитектура палӑкӗсем пирӗн ентешӗн сумлӑ ячӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫак илемӗн авторӗ Петр Егоров архитектор кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 290 ҫул. Ӑна халалласа республикӑра тӗрлӗ курав, конференци иртет. Вӗсенчен пӗри паян Чӑваш наци вулавӑшӗнче пулчӗ. Родом я чувашинин, вывезен в малолетстве господином генерал-майором артиллерии князем Додиановым в Москву, тесе ҫырнӑ тӑлӑха тӑрса юлнӑ Петр Егоров хӑй ҫинчен. Унра ыттисенчен уйрӑлса тӑракан пултарулӑх тапса тӑнине тӳрех сиснӗ аслӑ ӗҫтешӗсем. Малтанах Петр Егоров хӑйне евӗрлӗ ӗҫсем пурнӑҫлама тӑрӑшнӑ. Унӑн пӗрремӗш проекчӗ Ҫветтуй Турӑ Амӑшӗн Успени чиркӗвӗ. 1766 ҫултан пуҫласа вӑл ҫурт-йӗрсен император кантурӗ ҫумӗнчи шкула ертсе пынӑ. Сумлӑ ентеш тӗрлӗ хулана илем кӳртессишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпах кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Санкт-Петербургри Совет урамӗнчи ятсӑр бульвара чӑваш скульпторӗн ятне пама йышӑннӑ. Культурӑпа истори еткерлӗхӗн ӑрусен астӑвӑмӗ Петр Егоров ячӗллӗ фонд ӗҫлет. Ҫӗршывӗпе паллӑ архитектора халалласа кӗнеке пичетленӗ. Чӑваш наци музейӗнче курав уҫӑлнӑ, вулавӑшсенче конференцисем иртеҫҫӗ. Питӗрти ентешсем те ҫамрӑк ӑрӑва унӑн сумлӑ ӗҫӗсемпе паллаштарассишӗн нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ ҫуртне те вӑлах калӑпланӑ пулнӑ. Совет саманинче чиркӗве тӗпӗ-йӗрӗпе аркатнӑ пулин те паянхи кун вӑл Турра ӗненекенсене ҫӗнӗрен хӑпартнӑ ҫуртра йышӑнма пуҫларӗ. Унӑн проекчӗпе ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ Питӗр хулине илем кӳрет, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Хӗллехи кермен мрамор керменӗ, ҫуллахи сад карти. Чӑваш зодчийӗн ӗҫӗсемпе мӑнаҫланмалли вырӑнсем тата та пур. Ҫавӑнпа сумлӑ, паллӑ ентешсене халалланӑ ҫулталӑкпа 2022 ҫулта чӑннипех Петр Егоров ячӗ пӗрремӗшӗсенчен пӗри пуласса никама та иккӗлентермест. Петр Егоровӑн ячӗ чӑваш халӑхшӑн вӑл питӗ пысӑк сумлӑ ят. Мӗншӗн тесен эпир унпа мухтанатпӑр. Петр Егоров вӑл чӑвашсенчен пӗри кам Раҫҫей шайне тухса чӑваш ятне чапа кӑларнӑ темелле. Ун ятне упраса хӑварас тесе, ҫамрӑксене каласа парас тесе ун пирки Чӑваш Республикинче тӗрлӗ конференцисем иртӗҫ, музейсенче выставкӑсем уҫӑлӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир Питӗрте пурӑнакан историксемпе, архитекторсемпе пӗрле ӗҫлесе татах малалла ҫӗнӗ ӗҫсем тӑвӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Юрий Марков, Павел Иретков. Ӳкессине пӗлнӗ пулсан тӳшек сарнӑ пулӑттӑм теҫҫӗ. Пушар, ҫутҫанталӑк пулӑмӗсенчен шар курса е тата ытти синкерлӗ ларӑва пула пурлӑха ҫухатнӑ самантсенче чылай чухне страхлав компанийӗ пулӑшать. Росгосстрах Раҫҫейри чи пысӑк пӗрлешӳсенчен пӗри шутланать. Пӗр ӗмӗр тӑрӑшакан пӗрлешӳ паян та ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Чӑваш Енре те пурлӑха страхлакансем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кун пирки эсир малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл, пӑрлӑ ҫумӑр е тата ытти ҫутҫанталӑкӑн синкерлӗ пулӑмӗ шӑпах та страхламалли пулӑм шутланать. Республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ сывлӑхпа пурнӑҫне, кил-ҫурт, пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне, ҫӑмӑл машинине е урӑх транспорта страхлама Росгосстрах пӗрлешӗве суйласа илет. Пирӗн компани Росгосстрах 6 октябрь 1921 ҫулта никӗсленнӗ. Унтанпа эпир питӗ хӑвӑрт аталанса пыракан компанисен шутӗнче паянхи кунта палӑртса тӑратпӑр. Чӑваш Республикинче пирӗн 26 уйрӑм ӗҫлет. Пирӗн паянхи куна пин ытла страховой агент ӗҫлет. Вырӑнта ларакан штатный сотрудниксем хушшинче пин 137 ҫын ӗҫлет. Эпир пурте паянхи куна хамӑр ӗҫе юратса чунтан тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та палӑртса парас килет, 100 ҫула яхӑн компани пирӗн ӗҫлет. 100 ҫул каялла Росгосстрах пӗрлешӳ Чӑваш Енре никӗсленсен пурлӑха хӳтӗлес ӗҫре 15 ҫын ҫеҫ вӑй хунӑ. Халӑха вара страхлавпа ҫыхӑннӑ виҫӗ тӗрлӗ пулӑшу сӗннӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн йыш хушӑнса пынӑ, страхламалли сӑлтавсем те анлӑланнӑ. Апла пулин те паянхи кун та пӗрлешӳн тӗп тӗллевӗ – кӗске вӑхӑтра инкек куракансен тӑкакӗсене саплаштарасси. Клиентсем хӑйсен пурлӑхне пире шанса пани пире малалла аталанма, малалла ӗҫлеме хистет. Юлашки ҫулсенче чир-чӗр алхасни ӗҫре ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курма хистет. Паянхи кун онлайн мелӗпе те килӗшӳсем ҫирӗплетме май пур. Кунта вӑй хуракансем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӑйсене шанакансен ыйтӑвӗсене яланах татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун Росгосстрах Чӑваш Енре чи анлӑ та шанчӑклӑ страхлав пӗрлешӗвӗсен шутӗнче. Эпӗ страхлав пӗрлешӗвне 1983 ҫулта ӗҫлеме ӗҫлеме килнӗ ҫамрӑклах. Паянхи кун та кунта тӑрӑшса ӗҫлетӗп. Хам ӗҫе юрататӑп. Эпӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Эпир ӗҫленӗ чухне алри счетсемпе те шутланӑ. Паянхи куна эпир компьютерсемпе ӗҫлетпӗр. Уяв ячӗпе Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков та саламларӗ. Малашне те тивӗҫлӗ те яваплӑ ӗҫлеме сунчӗ. 100 ҫулхи ҫавра ҫул тепӗр хутчен ҫитӗнӳсем пирки аса илмелли, малашнехи тӗллевсем лартмалли кӑмӑллӑ сӑлтав пулса тӑчӗ.